Tuni a duty dia kiguat a tung nailoute a kin thei lamin office ah kireport un. Hornbill Weekend hon en khempeuh na vek un chibai. Tuni a i cover ding uh ahihleh i gamsung mihing pul in nasatak in a nuai a. I gamsung ah lockdown a kum ching phial ki lockdown tak ziak in singtang dawnte bangchituk a haksa hia chih kha a mun ah ground study ding i va pai ding ua. Tuni a hiai Weekend hon sponsor tu ahihleh, ka antang hawm ding uh ahihleh Food SOS ahi a, hiaite kha Crypto Relief a kichi mai a, Lamka samkhetu ahihleh Center for Community Initiative te ahi ua, hiai kha sponsor tu ahihleh Umit te ahi a, hiai motor ahihleh PCI te motor ahi a, Pu Khenpi Tombing in a motor leh driver leh i nek leh tak man ding tuak in hiai trip ka pai uh ahi. Khua teng a kihawm zou kei ding a, hiai ka motor uh i bag 30 ka puak sawm ua leh a kidawl zou kei a. Hiai antang hawm hi a simple a bang na, antang hi a quantity 12 kg ahi a. Huai kia hilou in, hiai ah meh leh dal leh dry ration a om ahi. 300 hawm di ka chih vang un a kidaih zou lou, motor in pua zou lou hi a, hiai leh a kithep kawm a pai ka hi ua. Hiai khua hi, tua ka dinna ahihleh Muallum khua ahi a. Mi tampi in i na theihsa uh, Pa Khenmang, quarantine center a ana om, amah ka va interview na khua ahi a. Tulaitak in amah leh taksa hat zou lou hi ziak in, hiai hon hawmpih leh chih duh thusam ahi a, himahleh a om thei kei a. Tuni in Muallum khua situation i va en ding ahi. Muallum khua ahihleh tutung COVID-19 a hotspot ahi a, a tamna lawi tak ahi a. I thu tuamtuam tampi zak a om a. A khomipite kiang ah mi bangzah vei hi a, bangchi kiatkol uh, bang a challenge i va en ding ahi. Tua ka paina ding ahihleh task force te office ahi. Tuin task force te i va houpih ding ua, Muallum khua hi announcement ang bawl dan ding hi tam bang ahi a. Task force te khatvei na dan pen uh khatvei gen ve ua, mai ka. Da bang chia tui tawi thei bangbang tai na rule uh, themkhat na aw sa lang vai maw. Hello, hello. Dak 9 pel ta toh kituak in duty te zong duty ta ding ua. Koima a pawt, a lut, i ngom nawnlou ding. Chih khu i kitheihsa uh leh kizasa uh hia. Tua leh khosung containment ahi toh kituak hi, zingkal lam nai 9 tan i poimoh tinten, innsung a ding a, a poimoh tintente ngaihtuah theihna a, zingkal lam dak 9 tan kihong ahi a, tua leh dak 9 a kipat a strict a task force te leh security te kithuah kienkawl tou ahi a, tua leh nitak lam ah mipite khawlna dak 5 apat dak 7 tan, hi teng hi hahkol ahi a, tua chilou hi containment zone hi toh kituak hi, khauh ta etkol ahi a, tua mi dan khu khosung a om koipou a lut a pawt in zong a zui chiat ding uh, chih khu i kitheihsa uh leh kizasa uh ahi. Tuin tami hi task force te omna ahi a, tamna a batch ka et ahihleh Muallum Village Level Task Force kichi a tana pen pa pe ka sa ahihleh hi lai zang sia. Virus. Ning pul lai ni bangchibang singtang a kifai de. Tami Muallum hi thu leh la tampi kiza a. A dih e, a dihlou e. Bangchi ne ken kol uai, tami hi tutung natna in nasatak a nuaite khola khat ahi a, tami Muallum ahihleh i singtang mite a dia kho poimoh mahmahte lak khat ahi a, tami mun a culture ahihleh mi tamzaw in chek sing sat ua, sing business a bawl ua, Shaktiman hi insuan phial a nei uh ahi a, Chia muina kigen dan hi half pant tengte handyman, full long pant tengte hi driver chi hi a. Ni tampi ki lockdown ahi ta, khomipite kung apat in hi bang hi haksatna leh challenge i va dong ding a, task force chairman khang houpih ding ahi. Kivenna ding sanitizer ha zah ngai a, tami damna ding ahi a. Tachin dam maw? Dam ngei. Muallum hi a masan pamang hi gam pumpi a mi zosia'n na za, tua mi kuai lou na second wave nan nuai chin nuai kia, bang e dinmun ta, tu tanin mi bangzah na positive uai? Tu leh tua chu thum kikem lai na dang teng chu a vela ma tarik 10 ni a kiha siang tan maw. Mi 59 lam kikhum teng kiha siang tan. A la khu teng kiha siang zou a mi koma khote kiging maw ta kitest sak chiang ua hi. A vei tha tha veng um. Tu leh tu thum maw. A li. Muallum kho pumpi a first wave leh second wave leh mi bangzah vei kha tai? First wave chu mi a vei lou ching mai de maw humi lai. Khat. Ta second wave a khatvei test a mi 500 kitest leh 50 vel vei chi dan lam kala thuthang a om a, tam mi thutak maw thutak lou? 59. 503 test la. 503 kitest la 59 vei maw. Tuate mi bangzah dam khe ta, voi umpi a dam khe. Tua chu dam siang a pawt phot uh ta. A dam na chihna ding ua ni bangzah na etkol zou ua dam khe uh? 10 days maw. Ni 10 na etkol, tuate kitest kia i? Test nawn lou. Hilong dam a puan hi mai. Okay. Muallum khua tu in tami COVID ziak in hi hinna chan mi bangzah om e? A chan zela thei chu hia Hau Min Lian maw. Amah chu doctor ten hoihtak bang khat un positive hi chi cha humi chu approve na chu kipe thei va dang chu cha bang khat um lou chi mai dan. Tu leh tu in hi na khosung ua i test kibawl last bangchi? Test kibawl chi chu bang chi? Bangchi doctor teng pe ang test ua tawpna bangchi la hi last testing? 3 maw, tarik 1 ni. Tarik 3 July. Lal, nou khua mi bangzah vei tai? Tu leh tu a chu a khosung a mass test a para vei ahi leh 62. Tua leh hospital va zuan a, a mat a detect kha chu four. Tu leh tu in a kienkol Lamka la om nai? Tu leh tu in hi Lamka mi thum. Tami a veite, tana Muallum apat veite hi oxygen kibulna theilou buai chi vel om thou e. Tu tana chu huchi dan um lou. Huai leh home isolation te bang na chet kol uh? Home isolation te chu home isolation chi ding a, amau innsung kian maw, amau room a pia thei dan uh kian, separate toilet, toilet a tuam a pia thei ding uh, room a tuam a op thei ding. Tua chi dan a bawl thei dite khu home isolation a kikoi. In tua chi loute khu inn khat bang kisu ong in a innkuan negative teng khu lou giau. Huai inn a mi nga mi guk kikul khawm uh, cha kipun khawm uh. Neh leh tak kithoh khawm uh maw. In tua chiang a khua doctor te lam a para oximeter um in tua mi khu every day duty ten morning, evening a khu oximeter khu va check gige in, humi khu doctor te kua send zel. Task force ten va check uh maw? Amau khat khat a. Patient khat in khat, patient khat in khat in tua pen khu patient nga bang khawm na la va chu khat hi veve. Center khu 27 a khen un nga. Tuate khu oximeter khat khat pian, humi mun a khu WhatsApp zang thei khat khat bang khat in. Amau in kila un, huai oximeter khu sawt in bawl un, tua pen kou kuang send in kou doctor te kua send sawl. Umong, COVID-19 hi sawtpi na ki lockdown thou ta ua, neh leh tak bang na chi buai? Pasian zal in chu MLA pa pat bang panpihna an tang. Bangzah na mu? In suan a sel 20. Leh positive te me ding sathau, alu, havai. A positive family maw. Hudan leh me themneng. Havai, alu, zamnu leh MPCS te apat bang. Zong kimu, a themneng kimu kawikawi thou e Pasian zal in. Lockdown te tabang galsat tata in walkie talkie in chi e bang na chi e min zong ka thei sia, taho toh bang toh na pang ua, taho hi a bang na chi lei uh koin pia e? Tua hi house pan guh vel 20,000 lam a na lei. In nop ni dan a, Youth Club te bang lei a va taw, han a va taw chiang ua hi. Bang chiang tan thai chi ka chi chi leh tan hi task force ten zong duty mun li a khosung a kitousak te la hi. Kithuzah tuan a maw. In a hoih mahmah ve. Ok. Ahihleh, na ki lockdown dan uh ni bangzah hi tai? Second wave apat. Second wave apat maw. Tam sim ta di ve aw. 15 vel ching zou ta di. Kha khat lam val ta di. Ka min na lockdown te uh effective leh effective lou bangchi thei di, a phattuam leh phattuam lou bangchi thei di ta di. Khomipi ten ning thou uai. Hasa sa thou uai. Hasa sa thou un. Hasa sa un hileh zong. Ei leh i kiong ha theihna, i kipanpih theihna chin chu lou chu kuan ni curfew kipuan masa lou a kuan di uh. Nitaklam a curfew ang kihon hun a maw. Ang lut di uh chi tan a ka kiat za su. Na dan bawl te uh na et chiang khat vei nou na huau sa thou ei. Sa thou. Ok. Ahihleh, tami lockdown pen bangtan tum sa din chi uh e. Sorkar na puan chia hahkhiat di mai maw. DC in containment zone ang puan hia maw. Banah, tua government in a poimoh deuh mun lah a July 10 tan chiang tan a chi pen kizui deuh security te lah kila khelou chiangin kou zong hi, tunglam a te vai saipih dan, a mang paipih dan dan a kou zong pai tou phot task force te maw. Police te hong ka mu a nou hat maw hilou leh amau hong duty. MLA pa in ang pi in nga kang pe ding a, a poimoh leh kang pe be di chin kou zong la nget be nai tuan lou hi chia pai tou leh Pasian zang maw. Task force kichi tan a tulai ta ka nget leh tangval 10 vel na um ua, ha khat val lou neilou a na hi chu tawm ngai chia pang mai maw nou. Voluntary mai changang. Lemon tea chi vel maw. Hui mai ka ni thau. Khosung hoihna ding, damtheihna ding ahi chia hi thei tawp sua. Lou leh Tami voluntary maw ahilou leh, tami pen khu i niteng a routine na bawl un, a kuan leh kuan lou din a kihat uh. Duty roster um in maw. Hudan a kikhel toutou hi mai. Khosung pumpi. I kho hoihna damtheihna ding. Ahi kha leh chia hi thei tawp sua pan kila in. Youth Club lam te, papi bang zong. A chang chia khamthei bawl te bang zong. Ka duty sa zel uh. Chi ka bawl ve ua. Hoi ve. Tala an tang tam lou khat kang pua. Nidang chia tam zaw kang tut thei di mah en vangin na khua inn bangzah tai? 145 maw? 150. 150. Inn 150 hi leh, a kim khat in zong tang zou lou di a, a hasa zual te a ding 30 maw. Kei an tang ei sia, tami Hornbill te na media sponsor in khenpi na gari tuah maw. Tana cryptocurrency, crypto te in pia hin. Na volunteer te in suapia thei di. Suapia thei di uh. Hap zual aw leh. La. Ang tung tai. Ang tung tai. toh kibang khat a pu. Phone number kin lam mai mai go tu ding ta. Awle, tami hileh ka pianna Tangpizawl khua ahi a, inn 80 vel ahi a. Pandemic second wave na hasa zualpi a ding hi, Khozang a ding an kipo zousia, tami hi Sunbird Trust ten tami mun a, NGO ten tami mun a ang tut uh ahi a. Tami hileh cryptocurrency, Crypto India, Relief India te ahi a. Tamna, hichi'n 50 hawm ding om a. Mi zousia, kipe zousia, sorkar na nei zaw deuh, a zanglou nei zaw deuh, khosa deuh te hi. Tutung a tang zou lou hia, inn 50 kang hawm ding ahi. Tam bang a gam sa panla Sunbird Trust, NGO dynamic mahmah te hi. A lamkai Pu Tana Singngat a om a, amah i houpih ding ahi. Awle tuin Sunbird te lamkai Pu Sanggampa Thang a om a, Tana i houpih ding a. Khovel hasat hichibang dinmun a Sunbird Trust ten bangchin pan na la voi leu Thang. Sunbird Trust ten hi a panla dan uh gen di tampi khat om a. Hinan leh a dia in hi genthei liangvai underprivileged leh orphan te a dingin maw. A has na, a hasep mahmah ua. Tua leh education lang toh kisai a zong sponsor tampi khat a dia in hi Singngat area Liaison Friendship School chi school a kinei a. Tua mi a zong hi naupang 85 tu leh tu in a ki sponsor ahi. Singngat a school umte leh tamzaw hi commercial a sum neite kai nang ngen ta hi a, Sunbird Trust te leh nou Liaison Friendship School te na school bang hi dangdai na, bangchibang hi na focus ut deuh. Sum suina maw hileh bang mi bang na chi panpih ut deuh. Sunbird Trust leh Liaison Friendship School in hi a non-profit ahi a. Naupangte free a panpih a sangpi khat tunsak di chi hi a ki focus ahi a. Tua chiangin community development lang a zong hi mushroom vel a kibawl a. Tua leh poultry, egg incubator vel a kibawl a. Tua chiangin farm, Rosella, Roselle kichi, singpi san, tua zong kibawl a. Huaite pen hi i gam sunga nu leh pa lou houte a sum muh theihna dinga. Ne leh tah suina. Ne leh tah suina dinga kibawl ahi. Tami Sunbird Trust te hi NGO dang toh kibahlouhna bang hi, NGO tampi in hi limlah mai ahilouleh photo project tam lianpi nei ua, himahleh impact a nasepte mu ding om taktak. Tami Sunbird Trust te bang zia NGO dang toh kikhian a sa hi, bangchin a kikhian a sa hi. Sunbird Trust hi NGO dang toh a kikhiatna hileh, NGO dangte hi na chu a sem a, hileh zong mu thei di tam sia. Sunbird Trust hi especially Northeast, Manipur, Northeast side a hi education hileh community development lang hileh hi tampi khat a bawl ua. Tua chiangin a nasep uh hi NGO dang toh tein hi a taktak chi vai. Zong a ginum ua, tu leh tu in hi a dia in India sunga zong India government hileh state tuamtuam a government ten theipah in a nei ta ua. Tua zia a NGO dangte sangin hi a nasep uh a thupi mahmah hi chi vang. Ma. Tami NGO mukhetupa Chris Rego hi Manipur mi posting utlouhna mun a amah hi posting dia nget zel ahi a maw. A philosophy leh bang ngaihdan nei a, tam ming chu mu hi a, mukhetupa thupi thou a tanchin themkhat eite, entute za ding nang gen thei di. Ama philosophy Colonel Christopher Rego, CEO Sunbird Trust in hi Manipur a kum 20 val vel hi BRTF a hong sem a. North East a hong muhkhiat bang e chia hileh conflict area. Singnuai mite hatna, ahilou ahileh sa leh gal, nam leh nam kibuaina maw. Ahi zia hi hong puanat di ahi a. Tua tungtawn a hi North East a, a dia ama hi Mizoram a zong posting kum bangzah khat a om a. Tua na patin North East hi ngaina a. Tua chin nasep, ken North East mite a dinga lekha sim zouloute, a genthei a liangvaite a dingin bang ka bawl zou dia chia hong kipan ahi. Tami Sunbird Trust te ni, tami Manipur a mi panpih guai lou a, Kol gam vai gam a, ei mi tangkha, Tia dia panla dan hi ei mite thei ding na gen thei de themkhat. A dia in hi, Kawlgam ah, chivai Bangalore ah, ningkum COVID pandemic in hi, ei, a dia in, ei North East mite hileh, a Kawl a vaite hileh, a Sunbird Trust in ration tampi khat, in terms of ton, mi gentheite a dingin, nek leh tak buaite a dingin ana pia a. Tua chin, North East chih lou, mainland India state tuamtuam ah zong na tampi khat a sem uh hi. Tami Sunbird Trust founder pa Chris Rego in khu White Bullet Movement a chi pen khu bang chet ahia nang explain thei? White Bullet, i chen ka gen ta a, conflict area, thautang a vaihawmna pen khu, hua thautang pen chawk maw, White Bullet a heh dingin, kum pen education lang toh. Thautang hilou chawk a. A thautang pen khu chawk White Bullet chi maw. Kum pen a heng khiat dingin North East pen khu education lang hileh, community development hileh, kum mi a pat a heng ding chi khu a focus. Hichi dan a Sunbird Trust te na panlakna tungah kipahthu ka gen a, Tangpizawl khua leh tuite behalf in tua ban a na nasepnate uh Pasian gualzawl tou zel dingin Hornbill Cable Network apat in hi deihsakna sang pen leh kipahthu mipite behalf in ka gen ahi Thang. I Tangpizawl khosung ah leh ta bang a chi hahsat thou e, Village Secretary pu? Tangpizawl khosung ah tulai ta lockdown apat nek leh tak hi a hahsa a, kilo tawm a, kisui ngen tang ahi. Okay. Tuni'n hi, a kho pumpi kipe zou lou hia, inn 50 te khu bangchi tel tangpi deuh hia leh na hawm di dan uh? Tami pen hileh, poorest of the poor kichi, a zawng leh a zawng deuhte, a diah khat um van, a zawng chet, a sui chet leh zong a hahsa deuhte, Sunbird Trust te deihsakna apat a recommend na toh kipi ahi. Aw, leh Sunbird Trust te khu a NGO maimai hia maw, amau lei zong hi tuan nailou hi nalai maw. Kipahhuai mahmah leh Pu Thang, ho, tua tan. Pau Suan Lian la zou maw? Oh, bro, dam maw? Hey! Zau se ve vua. A bang khana. Pahhuai mahmah e Thang. Theilou uh khu. Antang te ka koi ki vet phot dia. Hiai mun hileh Maukot khua ahi a, inn 50 vel hisap ahi a. Hiai khua toh kizop ahihleh tui vel ahi a. Pandemic hun lai in relief tam tung ngai kei a. Hiai Sanbat Trust leh Center for Community Initiative leh Umit te leh Crypto Relief te sponsor na nuai ah ration pe dia kisa ka hi ua, tam kipe zou kei a. Inn 30 a ding ahi a, tutung a. Hiai kha, hon pe khe ding uh ahi. Hornbill Weekend hon tuni a i et uh gamsung a charity work tawmchik himahleh theitawp suah kibawl ahi a. Antang 12 kg package leh dry ration 12 kg package vel a kihawm khia a, khua li khong a kihawm a. Hiai apat midangte kia i chou i challenge uh chu, hiai dan pandemic hun lai in gen la gen ngam lou, suan ding neilou, chimoh beidong bangzah om dia. I gamsung haksak hun a, selfish na hun ahi kei a, pankhawm hun ahi a, kideihsak tuah hun ahi a. Hiai sponsor tu Hornbill Cable Network Media in pan a la a, huai kia hilou in, Khenpi Tombing in transport leh driver leh nek leh tak man ding pia a, huai hilou kia hilou in, Sanbat Trust te'n leh Malsawm Initiative te leh company dang panpihte tungtang kipahthu i gen uh ahi. Tuni a ding Weekend hon hiai tan a zou ta.